Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 6 kaji 30 kaw nna 35 du hkra rai nga ai. Shaloi Yesu shanhte hpe, "Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, nanhte hpe sumsing lamu de na muk jaw ai wa gaw Mawshe n rai, nye a Wa gaw sumsing lamu de na tengman ai muk nanhte hpe jaw myit dai. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang a muk ngu ai gaw sumsing lamu na yu wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ai hpe ngu ai rai nga ai," ngu wu ai. Dai rai nna, shanhte shi hpe, "Madu e, muk dai anhte hpe galoi mung a jaw nga mi?" ngu ma ai. Yesu shanhte hpe, "Asak a muk gaw ngai rai nga nngai. Ngai hpang de sa ai wa gaw galoi mung kawsi hkrum na n rai, ngai hpe kamsham ai wa mung galoi mung hpang ra hkrum na n rai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, sumsing lamu de na tengman ai muk a lam hpe anhte na chye lu ga ai. Ya aten hta anhte a prat hta hpa baw mi hta wa hpang gara nga ma ta? Grau nna, anhte ni gaw shinggyim masha ni rai nga ai hte maren, grau nna ra sharawng chye nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw hkumhkrang a matu hte wenyi a matu asak lusha hpe ra marit na hpe shading ya nga ai. "Ngai gaw asak mung rai nga nngai. Ngai kaw sa ai ni hpang kalang kawsi hpang gara hkrum na n re. Ngai hpe kamsham ai wa gaw hpang kalang hka n hpang gara na, anhte a wenyi sak hkrung lam hkrung nga na matu, n nga nan n mai rai nga ai lusha hpe Madu Yesu gaw muk a manu hpe tsun dan nga ai. Madu Yesu gaw anhte a prat a matu ra nga ai hpe jaw ya lu ai wa re. Anhte hkumhkrang n hkam kaja ai ten hta lusha gaw n nga nan n mai rai nga ai zawn, asak muk ngu ai Madu Yesu gaw lam shagu hta grau nna wenyi hkam ja na matu n nga n mai nan rai nga ga ai. Ya anhte a prat hta asak muk ngu ai Madu Karai gaw chyoi pra ai hkum sakramentu hta rawng nga ai. Dai chyoi pra ai hkum hta shi hkum nan anhte a wenyi lusha hku jaw sha nga ai. Anhte a myit masin hpe gring dan ai hku lajang shajin ra ai. Bai chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai shaloi e mung, Madu Yesu gaw wenyi n-gun jahpring ya ai, jet ai Madu a hpang hkan ai ni byin na matu chyeju jaw ya ai re. Ndai chyoi pra ai hkum sakramentu gaw gade ram ahkyak nga ai, ngu ai gaw, nang ngai anhte yawng myit yu ra nga ga ai re.